симэнэн, күөҕүнэн чэлгийэн, талбанарын кыстыы. Улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, оскуола оҕолоро, олоҥхону сэҥээрээччилэр. Бүгүн биһиэхэҕэ бу нэдиэлэттэн олоҥхо декадата саҕаламмытынан бука барыгытын сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэбит хоргуйан туран итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна инньэ диэн тураммыт биһи билигин хаҕалыахпыт иннигэр эһигини буруонан арчылыыбыт, ыраастыыбыт. Аал уоту аһатарыгар ыҥырыаххайын Таатта улууһун Дархан этээччитин, Саха сирин оһуохай үтүөлээх этээччитин, Саха сирин ыччат политикатын туйгунун, алгысчыт Уйбаан Уйбаныбы. Айхал, айылгытым, айылгытым намалса, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик далбардаах, аан ийэ дайдым, аан дайдым иччитэ, аан алахчын эбэ хотунум, сирим-дойдум иччилэрэ, бука барыгыт, Сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар, көмүскэл санаалаах хотун эдьиийдэриэм, дьэ бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күҥҥэ Тааттабыт улууһун килбэйэр киинигэр, эн дьөгдьөр саалгар, Ытык Күөлүм сиригэр-уотугар, алгыс сиэрин ситэрэрбэр, туомун толорорбор, аал уоту отторбор, күүстэ-уохта, көҥүллэ биэрин даа диэммин көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун. Аалуутун иччитэ Бырдьабытый, Кыырык төбө, Сааҕыт чанчык, Көбүөр үнньүк суорҕан, Күл тэллээх, Көмүс ураанньык, Хатан тэмиэрийэ аан уххан тойон эһэм. Дьэ, 9 үйэ тухары саха хаан аймаҕар, кэнчээри ыччатыгар эн сылааскынан угуттанаммыт, баччааҥҥа дылы олорон кэллэхпит. Аал уотум иччитэ эн үрдүк ааккар сүгүрүйэммин, аал уоту эйигин. Көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Бука бары ситиммитин быспакка, айылҕа ситимигэр олорсоммут, айылҕа ситимин кытта биир буоламмыт, өйбүтүн-санаабытын сааһыланаммыт, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күммүтүгэр олоҥхо киэһэтэ тэриллэн, бука бары өйбүт-санаабыт чэбдик буоларын туһугар сирдээҕи иччилэри үөрүн, көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Эһиги үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэммит, биһиги айыы дьоно илгэлээх быйаҥнаах олохпутун салайсын диэн тураммыт үөрдү-көтүтэ күндүлээтэҕим буолбут. Үөрүн, көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Дубар сақым қанын аймағын айын жолын араңачыла демет бүгін Кутум иччитэ эн сылаастыҥар олорсоммут сүгүрүйдэҕиэм буолуохтун. Ойоҕолоох олохпутун тускубутун тутаҥҥыт үрдүк мэҥэ халлаантан айыллан түспүт Агыстары эйиэхэ анатаҕым буолуохтун. Уйгулаах, быйаҥнаах, илгэлээх олоххут куруук бу курдук, сиэдэрэй курдук буоллун диэн тураммыт, үтүө санаабытынан угуттанаммыт, бука бары аал уоппут иччитигэр хатан тэмиэриэҕэ, сирдээҕи иччилэрбитигэр үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох үүт-аас бэйэлээх үрдүк үрүҥ аар тойоммутугар бука бары сүгүрүйэммит, илгэлээх быйаҥнаах олохпутун тутаммыт, алгыс баһын сылаатахпыт буоллун, сиэрин ситэрэммит, туомун толордохпут буоллун. Бука бары биир тэҥинэн биир ситимҥэ олорсоммут, кинилэргэ уруйдаан, айхаллаан биэриэххин. Уруй, айхал! Уруй, айхал! Айхал, Мичел! Айхал, Мичел! Уруй, Туско! Уруй, Туско! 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 Таалар ынабый хонуулаах, салбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох, Таатта эбэ хотуҥҥа талбааланан үөскээбит ойуун уоһа удьуордаах Ойуунускай оҕочоос суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан сулуйа сүүрүк Дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар кэлэр кэнчиэри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолбут 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олох номоҕо оҥостон, аан ийэ дойду айыллыбытын, алаҕаркаан кэтэгэркээн алтан араҥас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ, этэн-тыынан эҕэрдитэн киирэн бардаҕына, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ мөхсөн ноо дии олорор эбитэ үһү. Дьэ ол курдук былыыр-былыр былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаат түгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар орто туруу дойду 39-35 биис ууһун ол-бу биис улууһа диэн иннинэн сирэйдээх ичээн эттээх икки атахтаахха төрүт иһиллэ биллэ илигинэ Аллараа алдьархайдаах дойдуга арҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит аатырар Арсан Дуолай аҕатын уустара, ааттаах Ала Буурай эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол-бу биис ууһа диэн көхсүттэн тэйииннээх көрбүөччү харахтаах күн айылыһыгар аат ааттаан ааттана иликтэринэ. Үөһээ үлүскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үрдүк үөһээ өттүгэр үөдүйэн үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун Куохтуйа икки Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ иликтэринэ, устата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт, улуу байҕал уллуҥахтаах, ороһуоллаах уулаах, туустаах байҕал тулалаах, сээлэй күөх от хонуулаах, үрүҥ туой буор үрүттээх, оллоруттан ойон тахсыбыт очуос таас тойоройдоох, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ олдьуйбат үрдүк мындаалаах, кэбиэрээтэххэ кэтэрдийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах нөҥүөннээх айгыр силик бэйэлээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн аан ийэ дойду диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан быстар уулаах уостан бүтэр уйгулаах, муҥ сор суунаҕалаах, муур таар бэйэкэлээх, орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Олоҥхолоон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ үс саха үөскүөн-төрүөн үөдүйбүтүн, үөһээнэн-алларааны үөскээбит үһүйээннэрин үтүктэн түстэхпинэ, эмис түмэппий кутук этэн чэргэлдьиттэхпинэ, куһаҕана буоллаҕына куохайаан оҕонньор курдук кулдурҕатан киирэн бардахпына, аҕыс хаттыгастаах аламай маҥан халлаан аллараа кырыытынан үс хаттыгастаах үрдүк мэҥэй халлаан үөһээ өттүнэн үрүҥ илгэ үктэллээх үкээр куйаас тыыннаах үүс аас бэйэлээх үс киис тирии төллүргэлээх үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх үрүҥ аар тойон диэн оҕонньор баар эбит. Кына түстэ да саҥа саҥара сатарата турбут эбит үһү. Эй, Артатайамина туомуй, Аркаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах, айыы дьоннорун аймахтара буолбут, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэс санаалаах күн дьоннорун күн күбэй ийэтэ буолбут, саха саарын көйөн диэн аҕалаах, сабыйабай хотун диэн ийэлээх, күүстээх уохтаах, күөлү көбөттөрөттаах, күн дьирибинэ бухатыыр диэн убайдаах, Туналтаннаах, ньуурдаах, туйаарыма куо барахсаны Үстээҕиттэн үлэспит үөгэҥниирим оҕотун, алталаахпыттан анаппыт анартыырым оҕотун, иинньиҥи-ньиҥи-ньиҥи-ньиҥи-ньиҥи-ньиҥи-ньиҥи ньыкырдыырым оҕотуон. Сыаллыйа нөҥүө сырдаан көстөр сылаас сымнаҕас этигэр сытан сыламнаан уһуйан этэтиэммин. Туйаарыма куо барахсаны биэрбэргит даҕаны үрдээри, биэрбэтэргит даҕаны ылаары кэлэн турабыан диэн алларастыы турда. Онуохаҕа күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөрөттаах күн дьүрүмүнэ бухатыыр оройун хаана оонньоото, сүүһүн хаана сүүрэлээтэ, Атыыр оҕус курдук түрдэччи таттаран түҥнэри көрөн субу курдук дьиэ буугуну турбут эбитэ үһү. Бор сирэй бурҕалдьы сото Хоннохойо хара түөкүн ыдьарай уола хара хаҥын тоҕоммун халыҥ тэригин хайытаммын он уҥуоххун урусхал оҥорон иттэннэри уураммын искин тыырам. Инньэ диэтилэр даҕаны икки өттүттэн утарыта кэлэннэр уһуутуу-уһуутуу утарыта түһүспүтүнэн бардылар. Хаһытыы-хаһытыы хардаҕас курдук хайыта сынньыспытынан бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү түртэ түһүспүтүнэн бардылар. Охсуһуу диэнэ алдьахайдааҕа буолла. Дьэ ол кэнниттэн охсуспахтыы түһэн баран муҥурун булларбатах муус кудулу байхал иччитэ уот уһутаакы бургу бымаҕайаллаах буор сирэй болда. Ойох ыларбын, оҕо төрөтөрбүн уһатаары гынна быһыылаах диэтэ даҕаны үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ даҕаны үс хос-хостаах уот садаҕа моҕой буолан көтөн тахсан үрүҥ көмүс дьиэлэрин үөһэ өттүн үрэйэ тардан ылла даҕаны Тоналханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны тоҕус былас уоҕуттан сулбу тардан таһааран тус арҕаа диэки суос соҕотохто субурус гынан хааллаҕа Ырҕагыттан тэйиннэх айым аймах Тарын аҕата буолбут үрүҥ тойон аҕакым саха төрдө буолбут саха сарын тойону Сабия байхотуну Үөттэн ыйаҥҥыт, үрдүктэн этэҥҥит, Орто дойдуга киллэрбиккит буолбат дуо? Хототтор Халыҥ-хахханан хараһыйыаххыт баара дуо диэммин сүрэхтээх бэйэм сүгүрүйэн холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын үс хара баран күлүккүтүгэр үҥэн сүктэн сүөгэлдьийэн эрэ биэм диэн аан дойдуча аан алахсын аймана турда. Онуохаҕа үрүҥ аар тойон көрөн баран саҥата суох аргыаҕайдык субу курдук диэн буом ойон тохсор күннэх оттон баранар мастах уолан бүтэр уулаах орто туру дойдуга олохтоох урааҥхай сахалар олохторо огдолуйары гыммыт саха сарын тойону Сабыйа баймаҥан аттаах үрүҥ уолан оҕобунун акыс былас суһуохтаах Айталина Куо аҕастарын кытта үөннэрин орто дойдуга күөрэн олохтон тахсыам. Ол кэнниттэн ойон тахсар күннээх охтон баранан мастаах, уолан быстар уулаах, уостан бүтэр уйгулаах орто туруу бараан дойдуга үһүөннэрин киллэрэн олохтоон кэбистилэр. Дьэ ол кэнниттэн үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан бухатыыр, аҕыс адаардаах аартык аан айаҕа арыйа баттаан тоҕус тоҕойдоох толомон маҥан халлааны тоҕута көтөн тус архаа диэки туһаайа тутан ойуппуту көтүппүтэ оргуйан хаалла, көтүппүтэ сүүппүтэ көөх күдэнинэн көйө тыллан хаалла. Кыһын кэлбитин кырыатынан билэн, сайын кэлбитин самыырынан билэн, айаннатан сэмэрэтэн айыы сириттэн арахсан барда. Улуу дойду уорҕатыгар тиийэн кэллэ. Онуохаҕа үс кыргыттар үөрэн-көтөн мичилиһэн тахсаннар үрүҥ уолан барахсаҥҥа айах тутан айхаллаабытынан барбыттара маннык эбитэ үһү. Дьэ, Көксүттэн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күн күлүмэ көнтөһөн быта курдук быһа түһэн кутуругунан сиэринэн куйааран тахсан тоҕус добун халлаан домньута буолбут аҕыс сабыдан маҥан халлаан арчыһыта буолбут айыы умсулудаҕаҥҥа тиийэн аат ааттаан амалыйа туойа турбут эбит үһү. Анья, анья, тоҕус добуһун халлаан домньута буолбут, аҕыс сабыдаан маҥан халлаан арчыта буолбут, айыы умсуурдаҕан эчийэн үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан аҕатыгар тиийэҥҥин үс кыыл көмүс баттаҕыттан үстэрин ылаҥҥын үрүҥ уолан үрүҥ тиинин өллөйдөө эрэ диэммин үҥэн сүктэн көрдөөн эрэбиэн анньааһы анньааһы диэн этэ тыына турда онуохаҕа тоҕус добун халлаан домньута буолбут аҕыс сабыдан маҥан халлаан арчыһыта буолбут айыы умсуурдаҕын үрүҥ уолан айбыт аҕатыгар айыы сиэр тойоҥҥо тиийэн субу курдук диэн этэ тыына турбут эбит үһү Домини, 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 дом, үсүт күрэнү үрдүнэн. көстөр үрүҥ олан оҕобут тоҕус была суохта туналҕаннаах ньуурдаах туйарыма куо барахсан тоҥ суолун тордубун диэн iri суолун иридибин диэн үп-түп түрүтүгэн түгэҕэр түһэн үрүдэттэ үсири түүнүгүр бүтү аанын өттө алта или содурбут эбит үһү. Адьарай уолун атын истэн даҕаны төннө туруһукпун дии төннөм кэриэтин төбөм төкүнүйэн түһүөҕэ ун уҥуоҕум урусхал буолуоҕа Туоннаах доҕорбун тоҕус билат суохтаах туналыгынах ньуурда Дьолуох хааллан дьуоратыгар тура төрүөбүт дьолусхан тобойа түрүк дьуора хараатта дьолороойар Ньургун Боотур бухатыр кэлиэн иннинэ кэпсэтэн көрүөх эрэ Түүтүм тэллэ түптэ кудурум уоһат хопчолго киһиэҕэ кыскыйдаан куо аҥаарыҥ антах аҥаарыҥ бэттэх быһаҕас кэрдили былтас гыныы Онуохаҕа үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан кэлбит сураҕын истэн, кыыс оҕото кыыс кыскыйдаан куо хоппойбут эмэһэтин хомуна татта, уоһун тииһин оҥоһунна, уодьас-дьаадьас гынна уонна маннык диэн саҥалаах буола турдаҕа үһү. Иилекепин, тааһелекепин, иэхэйекепин, чуохайеппин, аалыста айманан эрэхет, эрэхет, кэлэргин кэтэһэммин, кэлтэгэй буолбутум, кырдьыга даҕан кыыбына сытыахха, кыысаҕа кыланаҕа буолтаҕым, кыттаптаһыахха дьахтар гиэнэ таалыыта буоллаҕым, буоллаҕым. Кычыгыраччы күлэн кэбистэ, онуоха абааһы уола субу курдук диэн саҥара олорбут эбит үһү. Арчалы, арта тэйин оҕолор, аркаһыттан тэһииннээх, аньыыхан оҕото, көхсүттэн тэһииннээх, күнэн оҕото, күлүүбүн диэҥҥин, күнүҥ сырдыгыттан матаайыккыный, эппит тылгын кэһэҥҥин, ойоххо эрдээҥҥин, Уоран-талаан барыам этэ диэҥҥин оҕо сааскар омуһахтана сытаайыккын-ай! Диэтэ даҕаны үҥкүрүс күөлэһис гынна да, суос соҕотохто субурус гынан хаалла. Ону эрэ кэтэспит үс күт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥанаттаах үрүҥ уолан сытыы кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны, абааһы кыыһын кыыс кыскыйдаан куону баһын быһахтан түһэрдэ. Инньэ гынарыҥҥытта аҕыс атахтаах адьарай кыла атаҕыс гына түстэ даҕаны үрүҥ уолан барахсаны хамсаабат гына хамса быатыны хам эрийэн уһун тумсунан уолугун үстүнэн үүттээн уулаах хаанын супта баран өһөхтөөҕүнэн көрөн үөгүлүү сыппыта манна эбит үһү. Көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэ санаалаах, көнөйү оҕолоро көппөйбүттэрин тухары күтүр-акаары, күөх киһиргэс буолаллар да эбит. Муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал иччититтэн туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону былдьаан талаан барыахпыт этэ диэннэр бысталанан эрэллэрин көрөллөр көрбөттөр дии сытта. Дьолуомаҕын халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу абааһы уолун тулутуох бэйэлээх буолуо дуо? Баһын быһа охсон түһэртэн охтолоох тойон сүрэҕин ороон таһаарда хайхахтаах харыҥырын уй күн ыһыаҕа оҥордо. Ол кэнниттэн тоҕус былас суохтаах, туналханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куону үс үүт күрүөн үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥанаттаах үрүҥ уолу быыһаан таһааран күн сырдыгын көрдөрдө. Дьэ ол кэнниттэн үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саханы төрөтөргө анаммыт саха саарын тойон сабыйа баай хотун олорор тусаһаларыгар тиийэн кэллилэр. Онуохаҕа оҕонньордоон аахсыны көрөн туран үрүҥ уолан бу хатыыр субу курдук диэн аман өһүн амалыйа туойа турбута эбитэ үһү. Сахасарын тойон Сабия байхотун өтөр тылбын истэн күлэн олорун эрэ үсүт күгөн үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах Үрүҥ уолан бухатыр Еримэ дьиэҕитигэр киирэммин Сүрэхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын Тоҕус быылас суһуохтаах Туналҕанах ньуурдаах Туйарыма куо оҕоҕутун ойго сытар холонок доҕор хотун ойох оҥостору кэлэн кэпсэтэ турабын Хорон айыттарбыт Холбообуттара үһү, айыы аймахтара, анабыттара үһү. Онон биэрэр биэрбэт тылгытын биллэрэ охсуон. Ону истэн баран саха төрдө сабыйа саха саарын тойон уол диэки көрөн туран субу курдук диэн этэн этэ тыына олорбута эбитэ үһү. Дьэ, өт якын Эттин эйиэхэ биэрбэккэ кимиэхэ биэриэхпитий? Ки гынар киһигин. Киҥэр кистэ халыҥ хаххата суондурдата буолар. Көтөн, көтөн, кэлбит сураххын истэммит, үөрэн аҕай олоробут. Дьэ ол кэнниттэн саха саарын тойон сабыйа баай хотун дирбиэннээх дарбааннаах дириҥ түһүлгэни түһэрдилэр, уостубат уйгулаах улуу тунах ыһыаҕы тэрийдилэр. Орулуур отук хонук устата оонньууну көрө оройуттан таттылар, моҕус манна аһаата, модьу манна туһунна. Кыыс оҕо кыталыктыы ыллаата, уол оҕо туруйалыы туойда. Үс саха үөскүүр үөрүүтэ буолла, түөрт саха төрүүр төлкөтө оҥоһулунна. Урааҥхай саха буолан ууһаан-тэнийэн барар уураахпыт манна ууруллубут эбит, киһи буолан кэҥээн барар кэтит кэскилбит манна кичэллибит эбит. Дьэ ол курдук орто туруу дойдуга алгыстаах араҥас далбарыгар, алтан ньээкэ таалатыгар, үрдүк мындаатыгар, үөһээттэн үргүөр үргүйбэккэ, алларааттан аргыар аргыйбакка, бастар бараммат баараҕай баайданан, кэстэр кэхтибэт кэтит кэскиллэнэн, урааҥхай саҕата улуу туйгуна олорбута эбит үһү диэн олоҥхо буолбут эбит. Махталгын. Анан олоҥхо кэһэтин түмүктүүбүт, кэлэн истибиккитигэр улахан махтал буоллун. Оттон билигин Саха сирин үрдүнэн олоҥхо декадата ыытылла турар. Ол хүннүнэн бу биһиги Дьохсоҕон нэһилиэгин иһинэн тэриллибит Дьохсоҕон түмсүүтэ олоҥхоһуттар баарбыт. Мин бэйэм биирдиилээн толоробун. Ону бүгүн дьэ бу Ытык Күөлгэ киирэммит алгыс балаҕаныгар дьон ортотугар бу Дьулуруйа Ньургун Боотур диэн олоҥхону толорон иһитиннэрдим быһа тардан. Биһиги нэһилиэккэ уопсайынан бэйэм 15-16 олоҥхону толорооччулаахпын. Онон быйылгы олоҥхо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүүгэ буолбут ыһыахха тиийэммит бу бөлөҕүнэн толорууга бастаабыппыт. Ол кэнниттэн биирдиилээн олоҥхону толорууга эмиэ муҥутуур кыайыылааҕым буолбутум. Ол иһин дьэ бу билигин бу сэтинньи ый отут күнүгэр Дьокуускай куоракка Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан культура киинигэр киирэммин кыайыылаах киһи быһыытынан олоҥхо толорон иһитиннэриэхтээхпин. Оннотон бу Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхону бэлэмнээммин бу күҥҥэ киирээри оҥосто уонна тэринэ сылдьабыт. Биһиги тон нэһилиэкпитигэр олоҥхону үрдээн тэрийэн ыыта сатыыбыт. Олоҥхону детсад оҕолоругар олоҥхолуубут, оскуолаҕа оскуола оҕолоро анаан олоҥхолуубут, ыаллары кэрийэммит ыалларга олоҥхолуубут. Ону таһынан быйыл сайын биһиги оскуолабыт тэрийиитинэн улахан аан дойдутааҕы оҕолорго аналлаах ыһыах тэриллибитигэр онно эмиэ олоҥхолоон иһитиннэрбиппит. Оннуттан бэйэбит оскуолабыт иһинэн Лариса Анатольевна диэн мин бэйэм үөрэнээччим миэхэ олоҥхолуур учууталлаахтар. Ол эмиэ оскуола оҕолоругар сүрдээх үчүгэй Ньургун Боотуру туруоран дьон дьэргэтин эмиэ махтанан ылбыта. Онуттан биһи нэһилиэккэ олоҥхо этэҥҥэ баран иһэр. Бэйэбит биллэр-көстөр олоҥхоһуттардаахпыт. Ол курдук Уот Хойустаан диэн, Оонньуулаах Уйбаан диэн, Дарыбыан Дабыыдап диэн улахан олоҥхоһуттардаахпыт. Онутун биһиги эмиэ бу Дарыбыан Дабыытап Тойон Ньургун олоҥхотун эмиэ толорооччубут. Онон биһиги нэһилиэккэ бу түөрт-биэс олоҥхону билигин толоробут уопсайынан. Онтон бу олоҥхо диэн бу биһиги сахалар саамай киэн туттар айымньыбыт буолар. Туох баар саха тылын ийэ тылбыт сүөгэйэ, сүмэтэ олоҥхоҕо баар. Онон олоҥхону таптаан, олоҥхоҕо сүгүрүйүн, олоҥхонон дьарыктанын диэн барыгытын ыҥырабын.